ဆိုတာနဲ့ဘာဖြစ်နေလဲတုံလှုပ်
ရေးဆိုတာနဲ့ဘာဖြစ်လဲတုံလှုပ်အဲ့ဒီတုံလှုပ်နေတဲ့စိတ်ကိုဘာနဲ့ငြိမ်အောင်ထိမ့်မလဲဆိုသတိအာသံလို့ပြေလို့ပြောရင်တော့ပရိသတ်ရေယူပယုံသတ္တယုံအာယုံ၅ပါးတပါးပါဝိုင်းထားပြီဆိုရင်နော်မုတ်ဆိုးဝိုင်းတဲ့သဘင်လိုပဲစိတ်သည်လှုပ်ချောက်ချာအဲ့ဒါတလုံးလုံးနဲ့ထိမ့်လန့်နေတဲ့ဒီစိတ်ကိုဘာနဲ့ထိမ့်မလဲဆိုရင်သတိနဲ့ထိမ့်ရနောက်တစ်ခါစေတံစိတ်သည်စပလန်လျက်ပေါ်လော်လီရင်ဘာနဲ့တူမလဲဆိုတော့ဝဏမကတသရိသောတွန်းမြောင်းနဲ့တူတယ်ဝိသယစိတ်သည်ဘာနဲ့တူတဲ့တွန်းမြောင်းလိုပဲတော်တဲ့ကမြောက်တဲ့သစ်ပင်တပင်မတပင်တပင်မတပင်ခုံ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 ပြင်းနေတဲ့သွားနေတဲ့လက်ထဲမှာလည်းစားစရာတစ်စုံကြီးပါးစပ်တဲ့လည်းအပြည့်ပဲစလုတ်ထဲလည်းအပြည့်ပဲစားစရာတွေပြည့်နေအောင်ရရင်ဒီကောင်ငြိမ်ငြိမ်နေဖို့ကောင်းတယ်မငြိမ်ဘူးတလုံးလို့တပင်မိတပင်ပြင်းနေတယ်တရားတော်ဟိုင်းကြီးကျောင်းကလူတွေအဲ့ဒီမြောက်တဲ့ဆိုးတယ်လို့မဆိုးလို့ပါဘူးတလုံးလုံးနေတာတော့အမှန်ပဲအဲ့လိုလှုပ်ရှားနေတဲ့ဒီစိတ်ကိုဘာနဲ့ထိမ့်မလဲဆိုရင်သတိနဲ့ထိမ့်နောက်တစ်မျိုးပြောသေးတယ်မြတ်စွာဘုရားကစိတ်သည်နှာခေါင်းကျိုးမပါတဲ့နွားလိုပဲနားနှာခေါင်းကျိုးရှိမှဒီကောင်ထိမ့်လို့ရတာခြီလို့ရတာနှာခေါင်းကျိုးမရှိရင်ခြံတကခြံအကုန်စားလေခွဲတကလေခွဲအကုန်စားရခဲတကရခဲအကုန်စားကိုယ်လေကိုရစားရင်အဲ့ဒီလက်ရှင်ရရှင်ကမရိုက်ဘူးသူများခြံသွားစားသူများလဲသွားစားရင်တခြားလယ်သမားကအဲ့ဒါရိုက်တာအဲ့တော့စိတ်သည်နှာခေါင်းကျိုးမရှိတော့ဘာနဲ့တူလဲနွားလိုပဲအဲဒီကျိုးရင်စိတ်တော့မဆိုးကြနဲ့တော်တော်တော့ဒူးကုန်ပြီသမင်လိုလည်းဖြစ်နေတယ်ပြီးတော့မြောက်လိုလည်းဖြစ်နေတယ်ပြီးတော့နွားလိုလည်းဖြစ်နေတယ်ဘာဖြစ်ရှင်သေးလဲဆက်ပြခြင်းရသေးတယ်ပြောမှစေတံစိတ်သည်ဒုရကံဆောင်းရှောက်ဖို့ရန်ခဲခဲတဲ့စိတ်တံစိတ်သည်ဒုံနိဝရယံတမ်းမြေဖို့ရန်ခဲခဲတဲ့ဇဝအတ္တတရိသောတဲ့အပြေပန်နဲ့မြင်လိုပဲပရိသတ်ကြီးပြောပါနဲ့တူတယ်မြင်းလေးဝန်ထုတ်တွေတဲ့မြေသမားကရွှေရွှေကြဖို့နဲ့ရိုက်မြင်းလေးကခွက်ခွက်ခွက်နဲ့ပြေးချာဟာရဲ့ဟိဆိုပြီးတော့အာကောင်လေးကကြိုးဆွဲပြီးတော့ရခိုင်းကြည့်အဲ့ဒီကောင်တိကနဲ့ချက်ချင်းရဲလို့ဖြစ်သလားခွာလေးပဲနဲ့ထောက်ပြီးတော့မော်တကဘရိတ်အုပ်သလိုအုပ်တော်ကြီးတာပဲဒါမဲ့လေးပဲခွာကရှော့ဆိုလမ်းပေါ်မှာလွန်သွားပြီးမှရက်တာမှန်လားခင်ဗျားတို့ကဘယ်လိုလဲလွန်ပြီးမှဘာဖြစ်တာလဲလွန်ပြီးမှရရလားလွန်ပြီးလွန်ရင်ဖြစ်နေပုံရတယ်ကြည့်ရတာဒါကြောင့်ခဏခဏဩကာသလှုပ်နေရတာအဲနာကြစိတ်သည်တိဘာနဲ့တူသမင်လိုပဲတုံလှုပ်ချောက်ချားတယ်နှစ်ဘာနဲ့တူလဲမြောင်းလိုပဲတည်ငြိမ်မှုမရှိဘူးလျက်ပေါ်တယ်သုံးပါတယ်လေနှာခေါင်းကျိုးမပါတဲ့နွားလိုပဲလေးဘာနဲ့တူလဲအပြေးပန်နဲ့မြင်းလိုပဲဘာနဲ့တူကျင်သေးလဲတော်တော့ပြီเนาะခွင်းနဲ့တူတယ်လို့စက်မပြောတော့เนาะအော်မြတ်စွာဘုရားအံဩစရာသိကောင်းတယ်လူတွေရဲ့သဘဝနားလေလွေအောင်လူသားတွေရဲ့နှလုံးသားတွေကစိတ်သဘောလေးကိုနားလေလွေအောင်ဒီလိုလေးပြောထားတာအာရမဏစိတ်ဒိဋ္ဌိစိတ်တံဝိဇာဏဒိဋ္ဌိအထောဆိုနားလေမမမဟုတ်ပဲဒီလိုပြောလိုက်တော့ရှင်းသွားတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မြောင်းလို့နွားလို့သမင်းလို့အဲ့ဒီလိုဖြစ်နေတဲ့ဒီစိတ်ကိုဘာနဲ့ထိန်းဆိုလဲမေးရင်တလုံးနဲ့မှတ်တာပတိနဲ့ထိန်းပြောမုံတိုင်းတိုက်တုံးကအော်တဲ့အသံဒါတဲ့ညံတယ်တရားပွဲချမှာသူတို့ကဓမင်းမစားတဲ့အသံလေးတွေနဲ့နော်ဘိန်းစားအသံလေးတွေနဲ့လှုပ်မနေနဲ့ဘိန်းစားအသံလေးတွေနဲ့လှုပ်ရင်ဘုန်းကြီးအိပ်ပြလိုက်ပါစိတ်ကိုဘာနဲ့ထိန်းမလဲသတိနဲ့ထိန်သတိသည်မှတ်တာစိတ်ထိန်တရားဘာတရား
Sego tenye gono boga tebi da mapila. De gono ye lo shamu, nakuzaloma, kaya ganye lo shamu, wazinga lo shamu, nakuzalo behasa, sikasa. Erago ngomi ago joye, bawa a tenha bale, seibe. Bawa go be sisi de sure usaha, di sega cheta. Say a musari breda ye, mabioja zume, no? ဘုန်းကြီးတို့တို့ခြင်းနဲ့စိတ်အမျိုးစားတွေမပြောကြဆိုရင်စိတ်ဟာမကောင်းတဲ့ဘက်မှာလည်းပဲသူကအကုန်မျိုးစုံအောင်ရှိတယ်အဲဒီဘုန်းကြီးတို့သဘောပေါ်မှာပလင်းထဲမှာရေဟာကြီးနေတယ်မဟုတ်လားကြီးနေတဲ့ရေတွေကိုအပြာရောင်ထည့်လိုက်လေရေဟာဘာဖြစ်အပြာမှုန့်လေးတွေထည့်လိုက်ရေပြာသွားတယ်အနီမှုန့်ထည့်လိုက်လေနီသွားတာအဝါမှုန့်ထည့်လိုက်လေဝါသွားတာ ตามเมียนนี่ညှိထဲတော့လဲခြင်သွားတာပဲမဟုတ်လားတရားထဲတော့လဲခြုံသွားတာပဲမဟုတ်လားစိတ်ကရေလိုပဲသူရဲ့အပေါင်းသစ်စေတသိတိကြောင့်အမျိုးမျိုးပြောင်းနေတာမူလတ္တတိကကြီးနေတာအဲ့ဒါလေးကိုနားလည်ရင်ဘဝကိုတော်တော်နားလည်ပြီရေချင်းကျွန်းကလူတွေဘဝကိုအကြောင်းကိုဘဝလေးနားလည်စေချင်တယ်ဒါတော့မြတ်စွာဘုရားမိန့်တဲ့စကားတစ်ခေါက် Pandana-sabalan-saitan-durekan-dau-ni-varayam Saitan-rakhita-miravi-saitan-gautan-dukha-vaham Miravi-pinyan-siddhita-dari-tan-dududu-dabon-sire-saitan-saiko-tati-yata-dipyen Rakhi-yata-sam-shata-mujya-gau-yai-saiko-prita-yipane-sa-tati-ne-sam Kautan lolo chonyo sang shau dare seitan seiti Dukha vahan chanda dukha go sang yate Asang shire seiti chanda dukha go sang yate Asang jake mere seiti dukha kumyan swa go pyesi leime Dadama doja imadami dama vineye diyata bieso sang mara dipayajin tadana roma Dukha kama chanda dukha go lula jagunga dukha go vedi chanda dukha go shambhavini jagunga Kula bauta miyokanda miyokanda mipandura gandhati Mekata dharitan gona dharitan Miyaune dhuta nwane dhuta miyane dhuta dhamene dhuta saitan saiko Tadiyya tadibhya rakhiyata Kao Swamate Sanshakta Mujha Kao Yadadi Ena Kao Doro Le Mya Sabhyaka Nane Khen Ayam Chin Lende Kha Tangarori Mimiro Jese Ya Chante Nganga Tha Tha Labi Ayam Ule Ma Tangarori Mya Suwe Yue Paya Puja Nyani sang gulo nyau yang diapa biru oleh tanggarori, mimiroya jauh dengan wengani ma, payah tua biru suwe biru payah puja. Biasa biaya lese ngane sore bawa ma, mibin bawa ma wasu tuare, niya bawa sen niya shiba. Baya berita bejau deh ma be wagaga dani neceng nezo tangarori baya pule ayam uye nyane zauye. Ena baya tata puye tangarasi mede ko biasa biaga daji biora abamari nadambari ta. Yando kono se domba tadi ne tenja he. Mimiroya bhava mabhyasiya on the dhine thengya. Kamu magamu dhine ku tire lusura phikhere kwa yagere. Mada lupa yagere sura dhamenya zagam bhyobu bhoniro mada. Kamu ne magamu yadam bane bale. Eri ne ku tire lumyoha yagere. Era madire luri gara kabama miyayue. Ey aoma amita ngau kaune lipetak tuani de kauni mijibala. He kauni, no, kweri wedi, miro kaumhu di la, no. Ma kaumhu go, ah, we don't know where, madibu,
Tamino Bandi Lesu Sabo Dire Apo Dire Bira Bandi Dire Kamago Beto Miwebo Dire Benaku Dire Yaro Naku Dibo Damulebu Gaunia Dogu Dandine Ya Quiddy Wendy Johnny Jenny Benamuve Dile Tega Badile Same Sabi Amen As I ate why you follow Javan Bido Biwaja Luga Ella Bedire so any Luga Dresame Haji Joye no Ella Belegane so any Lubabi Bila Dresame Ella Jodia Horse or Uzaha de Gero Adina Dote la Amla Piora Ya Neva Yapo Pio Divo The good day of Malevaja Malemova Era Dalibe, the Echeklika, ye Jizome, no? Adinya e Barele, Pompio Tote ye, no? Mentally diplomat, intellectual diplomat, Chesarita Pompio Tote ye, Mora diplomat, Dari a ye Chiri. Erari Pompio Tote, Boyido La Biora. Kami, Quiri Wedi, Johnny Jiri, Drizani, Benamio Dile, Sleeping, Eating, Bira. Sexual and a goat, don't go be there. And a dongo deep call it. The dongo when Nalere so ye era eight sa lo call it. Dine eight sa bomb. D eight sa. Sagalo, Bazate, Machora, Yago, Little Legaute be there. Pavia Dale. D eight sa. No? Era Mabibu, Bama Kamyam Yaga, delay sa. And lay down, Babyami. Malaysia, Ami, era Dresan Diga, Balabe Dile, Sajin, Achin, Maton Biwaja, Haji Jonga, Baladile, Kamule Dile, Magamule Dile, any Kamu Magamu Dile, Luve, Lusayema, era Mawena, Baba Bonya Manadi, Zana Didi, Manoga. Baba Bonya Magamu Negamu Dina Gugu Manadi Zanadi Dina De Era Jamanudho Manudha Koyare Yela Dantava Gaunzwa Madhe Matai Babi Gaundhati Yahando Gamu Magamu Dire Lupyepo Kakere Kwa Any of these here that Luke Buddha, when they came up, Chia, who kept the heat. Buddha, when they came, Pibian, all the Buddha, who, Buddha, my leader, Luke Chippo, who kept the Damago, Chana, Queen Yabo, kept the Chagwe, Nagwe, Yabian, all the Chin that day, Ludeo Chippo, kept the Gua. Eri keke keke yare ngam yogo chedaru yathavi Eri bawa mabye sisi ne Eri lo bawa gaunda kugo mabye aang Tati ne thenya Eri go abamade na rambari tra Ditema dari pa Baikave yanomya ochedaru dome de norvedi Abamadi na tadi deja lekain thanda bien Daba kisani vinu yari bawa Lohyame kisari gautambadi Tadambadi yata gozi gozi bhiza Atauta munay java se gaundati Nandekin de jay Nya uyan de jay Then they changed the Yasavia Bangaro, they go to the young Hore, Eraja Buddha, and let's sweat the young Havales or your dear Bamada, Pippa. Era Dakuda, Nay Yazajo Ma, Willow, and Jamda Ma, Yasavia Goro Miaga, who Yazajo ye a sheep. Bema, Kesago down sheet, Kesago down yet a sheet down ye Dalayama. We diaka down dance or down so elite the cool sheet. We diaka should have bolo, take a yard.
เดเมเนจัจจะปอดเดเมเนกะผ่องตั้นပြီးတော့အပေါ်တက်သွားတာဘောလုံးနေထောင်းထားသလိုပဲအဲ့ဒီတောင်တန်းကြရဲမှာအပေါ့ဝလိုင်ကူကြီးတစ်ခုရဲ့ဘောဝမှာနဘဲပင်ကြီးရှိတယ်နဘဲပင်ပေါ့တဲ့လိုင်ကူဒါကိုအိမ်ဒသာလလိုင်းခေါ်တယ်အဲ့ဒီမှာမြတ်စွာဘုရားနေနေတာတိတ်တိတ်ဆိတ်ဆိတ် ญาติเจ้าซี้ษาบ่นี่เลมวนตะวินอเฉยมาน้อยจองตาฤาก็น้อยฤาบ้องพี่รออิ่มเปลี่ยนใจเลยตะจาเมเนี่ยนับปริตาชิดต้องหาเตียนาบุลาจักนี่มวนซี้บุนับเมียตะจาเมียเตียนาสู่ระก็ตะกองยาลูจีเต็มมาลาเร่ท้องษา ကိုယ်တော်မဟုတ်ဘူးနေမဝင်သေးခင်တရားမင်းဆင်းလာတယ်အဲ့တော့ဘာဖြစ်လို့တရားမင်းလာတယ်လဲလို့ဆိုတော့တရားကဒုက္ခနာကိုမှနမိတ်၅ပါးထင်းနေတယ်ပြိတ္တိနမိတ်တိအဝိကအယောင်နေအဝိတ္တိညှိုးသွားတယ်သုံး ခန္ဓာကိုယ်ကအယောင်လေးမှိန်သွားအဲ့နှစ်အယောင်လေးမှိန်သွားတယ်အဝိညိုးတယ်အယောင်မှိန်တယ်နောက်တစ်ခါသူ့ရဲ့နန်းတော်ကြီးဝေဇန္တာနန်းတော်ကြီးတွေကပန်းနေအကုန်လုံးညှို့သွားတယ်နောက်နမသုံးကခန္ဓာကိုယ်ကချွေးတွေထွက်လာတရားတို့နတ်တို့ဘယ်တော့မှချွေးမတွေ့ဘူးကိုယ်တော့ချွေးတွေထွက်တယ်လေးနောက်ချွေးထွက်တယ်ငါးကတော့ဒုက္ခစားရတဲ့စိစိန်ထဲမှာမပျော်ဘူး စေတေကခန်းစားတာတော်တော်လေးသမရိတရဲ့နှလုံးသားလုံးမှတရားဆိုတဲ့နတ်မင်းဟာသတုမာရိနတ်ပြည်ရဲ့တာဝရိတနတ်ပြည်ရဲ့နှစ်ပြည်မှာတမင်းနဲ့နတ်ပြည်နှစ်ပြည်မှာတမင်းနဲ့လို့အောက်ချုပ်ပြီးတော့စည်းစိတ်ခန္ဓာနတ်မိပယအကြီးစားနော်လေးယောက်ရှိတယ်အယံမိပယအငယ်လေးတွေအငယ်လေးတွေကနဂတိနဲ့၅သန်းရှိတယ်ဟာကြီးရဲ့ အဲ့ဒါနတ်ဖြစ်ချင်ရင်အဲ့ဒါသုသာတောင်းရရောအဲ့ဒါပြောတယ်နော်တချို့ယောက်ျားတွေကကြောင်းတောင်းတောင်းနဲ့အေးတို့ကတော့ကွာနတ်သမီးတစ်ဖက်900နဲ့နတ်ပြည်တဲ့စည်းစိတ်ခံမယ်မိမတွေကလည်းပြောတယ်အာတရားပဲအများကြီးပဲအမျိုးသမီးတွေကြီးပဲဆိုရင်အဲ့ဒါကြောင့်ပေါ်ဆရာတော်တဲ့နတ်ပြည်တဲ့နတ်သမီးတွေများတာဟောတော့နတ်သားကြီးတွေကပါပြောလေ เออไอ้เราเจ้าตะบี้ดอเราก็ตะเพ่900บ่อขะดิโลละไอ้นี่แหละเบิ่มมาอีเตี่ยวเนาะบ่จ่องๆเนี่ยเชิญโตยอกจ้าฤาก็ตื่นต้านอยู่เลยนัตตมีตะเพ่900ฤาบาเลยจำมาเลยเป็นอิจฉาหลุลบไปแล้วสุต้องไปแล้วอมสุต้องไปแล้วอมเลยนัตต้าตะเพ่900ทําไมเลยทุกข์เว้ยเออแล้วบ่จ่องๆไม่ลงเนี่ยให้จี้จ่อเนาะเออ အဲ့တော့ကြီးကျယ်တဲ့စည်းစိမ်တွေထဲမှာနတ်သားကြီးတရားမင်းကြီးဘာဖြစ်လဲမပျော်ဘူးပန်းညိုးတဲ့အဝတ်တွေညိုးတယ်ချွေးတွေထွက်တယ်အယောင်တွေမှိန်တယ်ဘာဖြစ်လဲစည်းစိမ်အကျမ်းသာတွေထဲမှာမပျော်ဘူးအဲ့ဒါမှတ်တာသေနမိတ်၅ပါးတရားမင်းဘာဖြစ်တော့မှလဲသေတော့အဲ့တော့ဘယ်ချိန်သေမလဲသူ့အသက်သူတွေ့ကြည့်လဲတော့သကောင်းမကျော်ခင်သေမှာတဲ့ ไอ้นี่จะเบิดเสียตั้วตะมะเม้เนี่ยจุบเบร่อเต็มแล้วมะเม้เนี่ยไอ้เซ็งจิ่บบอกเด้เปาะป้าตะนี่จ้ะตะยามเมฆก็เอ้อตุ๊กะตัวตั่วจิรหาตะกาวไม่จ่อปูงาเตยรอบมาเอ้อสอยิงงามีปัญญาจิเลี้ยงงาเปิโลท้าแกยะบ่มะแลปูรากะเอ้อตุ๊กะอะยามีปัญญาบ่กูน่ะเปาะเด้บะลောက်แลนกะรีงาตาไอ้กองมาลีดิงาเปิโลท้าแกยะบ่มะแล အဲ့ဒါတွေတော့ငါလက်လွတ်ရတော့မှာပါပဲဒုက္ခပါပဲခိုင်လေငါသွားတရားနာအောင်မယ်လုပ်ပုံကနေမှအတွက်မဟုတ်ဘူးဟိုဟာတွေမခွဲကျင်လို့ဆင်းတရားနာတာတရားတရားဟဲ့လားအဲ့ဒါကြောင့်သကောင်းကျော်အောင်မဆောင်နိုင်ဘူးနေမဝင်ခင်ဆင်းလာညာစွာဘုရားကနဘဲပင်ပေါက်တဲ့လိုင်ကူဝလိုင်ကူထဲမှာ နဘရိသ 8000 နောက်ကထသကြားကလိုက်ကူပေါက်မှာနဘဲပင်အောက်မှာ
Chechini Bionso, Chemovane, Wendoa, Madobus, or Biro, Shivy, the Yau Lode, Bensa, the Ka Nada, Bensa, the Kazora, Yondong, Nagu, Shit, Sound Deed, and Na, Kandaba, Namu. Hey, Mount Bensadika, Galare, Jam, Piazza, Shokwa, Yazavia, Chemo, Gamo, Lalo, Mangang, Naman, and Biro, Pupira, Muba. Deganimolo, Ladiana, Rabbi, Toshao, his daughter, Yaza, Digaga, Bayani, and Langude, Wendoa. Langu Bao Yaldoma, now Bian Lebido, do ye a shindig in the jamming, or you the Buda. I am the Bulate agent, the Jan now, Mawibu, never meet the OG. And another meet the OG, them, do ye za. Doria, Wesa, Vasore, Nathamiliga, Palara, Era Mille Mille, Di Soundi, Nathaga, Payashi Mau Yodo, Najalara, Mabio, Soundi Tobido, the Chenso be the Soundi Dora. Any the Cheniga, Dujizaya, a lot of body who poet had the Chen, Payashi, Dwadini, Payaga, Lessi, Lessi, Nadal no Murevia. The chain has salivo down. I did not delay our own lap. Some she woo, no? And I said, May my aduis are love body, Mielunga, Nibido, Chibiati, the Golu, the Kujin poet, Hara, Doron Hanjare did the chain. Era de Dizo Dimo, the Nau Song Jama, Payago Jesu, Diago Jesu, Tanga Gon Jesu, Nau Jama. Do Yiza Kongjizuka Shiran Thar. Era le Payaga Dika Bira Natao Na Mubare. Bira Medhe De He Kao Medhari Pedunga Yitar. Kadapana De Piensa Dika Danyola Ima Gidi. Dita Chene Me Pedunga Yitar Ongwa Asone Adi Lai Lai Tha Kwa Lai Yobare Kwa Payaan Chichure. Eri li nauka da chang a do pong li ve di kong du maima chong pyo sorry du ji sa chong pyo ni ne nga la ra ra ma pyo bu nga ka ra di ka ni se nyi la bi u ka wa ta chi ji mo ne era la ngau de he ka me kai sa te lo mu ni de nga chong pyo o ai ro ma eh me li lo ba ta ya yin di ka na mu ba so pi ra bya shao do mya sa bya ka khwin pyu ta ya me win twa da The jam yena, Bayaga, mien nega, dita. The jam yena, breda, babjin, madama ya pienira. Babilo, Babilo. They got nira, the law, a yibijibu, human, mibiaji benayau. Era solo yara masolo. They down what they did with miena, madabje. Era say ye, Biro Niro, Yasa Viega, the Jamingo, Era Meta Bushare, Duki Hotu, Devana Mainda, Devana Mainda, Nandango, Soya, the thing of the Jamming, Duki Hotu, Goyo, Say Banchanda Bazi, Ha, Viaga, Napiva, Pida, Beso, Dorali, Nida, Taita, Pitta, Erima, the Jaminga. ตุเตกานิเจ้าแลมาเปียวบุเบยสะเปียวเลยสะกบาลโลกะยิบียันนี่อลนทุเรพะยาเบเนเจ้าสุรังมาปีเบเนบียันอลนมะยะราดงเอรานี่เมจ้ารอมุบาเอรามะสะพะยากะสะผีราเอตามิสริยะเจ้าเปียวบาเจ้าบาเจ้าเอตาสุรังกะตุรบะจิบะดุเตตากุเลมะคันไหนมุเจนะไหนมุเกณฑ์เลโลเปียวหิอปริชีมะลุ้งไหนมุตุรบะอองเมียนนาริบุ เมษญญาก็ระบาเนี่ยโกยอ่องเมียนผู้จีบ้าผู้ดุเตผู้တွေကိုသူတော်ဘာတို့ကိုရှင်းရမလုံးနိုင်ဘူးအဲ့ဒီနှစ်ခုကဘေးရများကြီးရเจ้าမင်းတန်းစီပြီးတော့ရှောက်ဟောသွားတာတူအောင်ချုံညာဆိုဝေဒနာနဲ့တဏှာရောက်တော့ခုနှစ်နဲ့ရှစ်
Megan Salegushi, Kanene Shi Aguli Mada Bane Bale, Wirenane Tena. Any dena be ma only, Wirena ma own. Didena Biawan Bello Logan, Wirena Shu, Shu Nili Horeda, the Jadota Bamshe. Never Kanene Shi Megon. Tada Bamshe Biro Ma, the Jan Payashi Tidwara. They love you, Rama, any near mother, just this as a Chechen Pian Pieta. Haji John, Jaipo Magamula, Jaipo, they gauna. They are not, they be Chechen Pian Piet. They are devoted, go, Nabawa, Name. The Jan Ubawaga, Nishi Bain, they are about Conabok. The Jan, you want it now by the Yadavain, Conabok, Nea Bounder, Salibo. And the young they beat up this as a Jamche Dago. Dunaga Balade, Nashi Thong, the young man, but see like do the jar at the Pinavi, but the Yasa Vyaye, the jar, Dugoraye, Dinaya, where they like. And amazing at the Kuga Balel, the jar, you along you, Paya Balel, Mabu Shire. Namya de Kanagoga, a book of the Bedoma Majamadira and Chechen Piavara. Nabi Madoga and Domishane Mayahu, no Machu. Not the good Machu would not be my Ainda Machu Mata. Babylon, the Sajan and Sa, when am I a coach in the Bido Aduya that go Piedware? Ain't that anybody in Sausia Malo? Not did they look along on ye Chane Soye? Sare Nado da Sasariga, Massam Pibido Hobega, Expo, Bianlo, Oma, so ye, Pinado, Mother, that would the Bomo Jajala, Bori, Hola. Era Nam Yaha, Gaunari, Mayrega, Dineku, Bonia, Doro Jagge. Mio Nambo, Doda, Malova. No? Oh, Massenego, Trebo, Ainda, Sapo, let Malovu, Nabi Gauna, Mayrega, Dineku, Bonia, Doro Jag, Municipal Doro Theta. Era Alan Dileja Maga, the Jan the Beetle, a set of this, I said, the Jan Pianche be my Deja de Bango, said Nara. Beetle, but the Jan Sola, the Jaga, Mijigo, Bo Beetle. Namo Dada, Bagawado, Rahado, Nama, Nambo Dada. Namo Dada, Bagawado, Rahado, Nama, Nambo Dada. Any Namo Dada ne Acheji O He She Gobira the Japyan Dwara Nya Uyan Che Nevya. And a Welo on Janga Danga Roriga the Jaya Namo Dada ne Dya Shekura Kongja. Ha Namo Dada Dango Welo on Hingwara Vyada Jo Hingwara. Badu Vaya Shekura Vali Mle Chilero Pradaya. Badu Shekola. The Ja, Mada, Namo Dada, the Jamin, Piachego. Any mother Jamin, Piando, beat it now, Madanga Roriga, Dua beat up, Payasu, we beat up, Major. When I got Namo Dada, and Shekora, Badule, the Ja. Ah, Bello, Bello, Yavla, Lensur, Adiga, Ni Yavla, Rabe. Who the Ja? A how they beat up, a they pian here, Dora, so that. Do see, do pian ya, Dora, Bobaya. How day? How did the young Aubo come in that? Do see, Chechen pian ya. Now that the Jansen need the town nearly home, eh? Any Madanga Roriga, Benajan, do see, do pian ya, the lay, damn Mira. Mira, Yasa, Viaga, hey. Appa Madane Yara, Yo Bane Ya. Sise Lelo Yarame Cheima, Bago Du Jin Dongle, Appa Mada. Yo Alam Bale, Appa Mada Sore Salon Sosaka Shimbibi, the D Mola, Kemi Yonilo Yoya Magamula, Bawago, Tain Night, Nadam Yoga Bawago, Mamme. And at the deep gown at Bogo, the Songshongani sees a Bampile, Yanya Abamadina Magawa, Diva Nandita Dangado Abamadan Badan Thandi Bamado Garehi Dodara
Pengkawi anom ya ucinta domaga wa maga kore di tejaha. Abba madina abba madadaya lekeng datapin. Dewa nasadu marina darina nanaywa shijarana bongdu duin. Teta dan amya song to namin pito kato sayoto muke bhiraka. Tathama doja pandita nyanshire pokoreka. Abhamadho abhamaradhyago Dabhadhambadina mula Dhammayama Dhambadimula Disalongu alam yudhwa yo Dhambadimula alam yo Dhambadisura pisaunye Chibwaje Toteche Aumyeje lo dimeya Era ye mula achega jau yin di badule abamada. Bhavadhi zonji padu de che ye jau yin achega ha bhavarele abamada. Abamada abamada diyani dhambadhambadhi mula bhavama bhi zonji jivwa ye du de che no ye. Mula mula huye bandi danyanjire bhogorega. Badandandi kaunswa madhwe chimanda mujale kaundadi. Dajame degani badadiyya le pridayi lulele seza. Degani badadiyya le payadadiyya. Nadega degani badadiyya de le meyin teya nabo dadiyya. Eri tadiga duke dwara lelo dame sisi babhile piyanya dwara. Eri aja abhamada deyadhi bredayi tampaddi mula alubhyo bhamula. Hava piyasaun chiva dute chenya chika obhiha badayale abhamada deyadhi. Now piyamyanga pamada. Piyamyanga badale. Abhamaraka dhati ne bhava thayne saroshi abhamaraka dhati lello pshetha. Dhati lote bhogo gara pyesi jenye chaume. Dhati lo yen bhapyeta. Sema thayne ye kono kwa thayne dhila. Eri kono se dhuma mthayne ye dhilu bhava pyetha vemula. Hayni jang bhava mabhiya ambane thaymale dhati ne thay. ว่าพิจารณาบันเนติสาวมาเลยตัดดีเนติสาวดาบูดาบีรมานีเวดาบาดามบดีนามูลันบอกว่าพิจารณาจิตวิญญาณดูได้เช่นนี้มูลันมูลันฮะอาบมาดูอาบมาดาเดียเวเวบดีมูลันพิจารณาเช่นเจ้าก็ดอบมาดอบมาดาเดียเวลูกตาดานั่นดูรู้เสียพยายามเจ้าก็รู้มีดีว่าสักรู้น่าเชื่อชู ห้องพี่น้องมุกเอ๋บาเบ้ดีมากระสุนเลยดิลูกว่าเลยอาบมาดาเดียเล็กเองทั้งลูกแต่จ้าซีซีนั่งเชียร์เลยแต่จ้าซีซีนั่งเชียร์เลยลูกสุดเลยดอกตั้งอารมณ์ยากาโอ้เมียสาวยาบุตรกันนี่อาบมาดาเล็กเองทั้งลูก ยาสาวยาทำเอาลายเอาเดียนาซีเซียงเปียนเชียงตัวเร่เดชิงาเดชิชาบาบีเดชิงาเปรูเน่เปรุงกายเกิดอะไรเปียนมิจารมุบาลุเลี้ยวดอมาเปียกาอดีตสวิดาเนาจังลีเปียนาอะไรเนาจังกากรมาเมียสาวยามาป่วยเงี้ยหูชีเนตันบ่าวเมียสวัจจาโลกาละ บารณดีสุเรมิวอันนี้อันนามะกาดีแดงเนมายวาจีเตยวาชีเรเอริยวาจีเอานามะฮะมัสสลายวาอาลุสุลัยบารณดีนากาบายวาเรเอหายิจุบเพียงกามะมัสสลายวามาเอ็งจีเตทังชีเร Yuvadajiga guna name maga
Dwadajiga maga enjiga balaule enji tetham ha dore dripen paudalu sautaja ra. Era so yemi vivero bien. တော်တော်လုံးများတော်လုံးမထင်းတော်လုံးဆောက်ကြတာပဲမြေကြီးမြေွက်လည်းပဲကျဲတယ်လို့ကာထားကြမှာပဲမကပဲဘယုဘယဲလဲရှိကြမှာပဲအဲ့တော့တော်ရဲသဘင်ပေါ့တယ်လို့အင်းနေဆောက်ရှင်နေဆောက်တဲ့အိမ်မအိမ်သာလည်းမရှိကြဘူးလမ်းလည်းပဲဖောက်ထားတာတလမ်းမှမရှိဘူးအိမ်မြတ်ပြည်ကြီးမှာဒီအကျင့်ဟာဂုတိရှိသေးတယ် ကျဲလက်တော့ရရရောက်ရောက်သွားရင်ခြံစီရောမရှိဘူးအလားအိမ်သာမရှိဘူးအိန္ဒိယပြည်မှာဂုတိတည်တိုင်ရှိသေးတယ်ဘာကြီးတော့တခြားမပြောနဲ့ဘုရားကရမြတ်စွာဘုရားပွင့်တော်မူတဲ့ဗောဓိပင်ကြီးရဲ့အနိနာမှာလေနေရင်းစရာမြေခန်းကြီးကျွန်းကြားဘူးလားပြောဗာမြင့်လဲဘုရားလောင်းတော်မနေ့ကင်းသုဇာတာကတဲ့ကနာနှုတ်စံဖုံးပေးပြီးတော့အဲ့ဒီဒကမသုဇာတာကလှူတဲ့ရွှေခွက်ကိုမျောတဲ့မြေဟာဗာမြင့်လဲ နေရင်းစရာဘောရိမေကြီးထိုင်းနေရင်းစရာမြေကွက်ကိုမြင်းနာမှုပြီးတော့ဥရဝရတော်အကြီးပဲကြည့်ပြီးပါဆောင်းလာပြင်းနေမှာဘုရားပြည့်တာမဟုတ်လားဗုဒ္ဓသာသနာမှာအလွန်တန်ဖိုးကြီးမားတဲ့မြေဘုန်းကြီးတို့ကအိန္ဒိယပြည်ရောက်တဲ့ရောက်တဲ့ဝါသနာကဒီကင်မရာနဲ့ဓာတ်ပုံရိုက်တာဗီဒီယိုရိုက်တာတော်တော်ဝါသနာပါတော့မြေကိုကြော်တော်အကြီးကြော်ပြီးတော့မနေ့စောစောတက်လာတယ်လေးအာယုံလေးကို လာလာပါပါဓာတ်ပုံရိုက်ဖို့လို့သွားတာဗျာအဲ့ဒါဘာပြောကောင်းမလဲနေရင်စရာမြေကမ်းပါလေကန္နာကန္နာမှာသဲရီသဲရီတဲ့မှာရောဟိုအိန္ဒိယပြည်ပြောတဲ့အတိုင်းပြောမယ်မိုင်းပုံးလေးမိုင်းပုံးလေးအားကြီးပဲဖုန်ထိုင်းတယ်တော့တခါမှတော့မပေါ့ဘူးနင်းလိုက်ရင်ခြေတစ်ခုလုံးပေးကြံပြီးနန်းစော်သွားတာပဲအဲ့ဒါအိန္ဒိယပြည်ကဦးဇင်းတွေကဆရာတော်မိုင်းပုံးနေမိမယ်နော်ဟာကောင်းနေမိုင်းပုံးထောင်သလားကလေးကြီးက ဟုတ်ဘူးဆရာတော်တဲ့နေရင်ကမြစ်ထဲမှာကလားယူထားတဲ့ကြီးပုံနေမိပါဆိုလို့ပြောတာနေလေးတက်လဲလာရောနေရင်ကမြစ်ကရေလေးကတထွားတမိုက်အဲ့ဒီရေထဲမှာနေအောင်ကြီးကလှန့်လုံးလို့ကင်မရာလေးနဲ့ချိန်ထားတော့ဟာအဲ့ဒီကင်မရာရှိကလားကြီးတယောက်ဘွာဆိုပေါ်လာဆောင်းကြောင်ကြီးထိုင်အောက်မလေးပရိသတ်နော်ဟန်ကြီးကျွန်းအဲ့ဒီလိုပဲပြင်စင်နေပြောနေတာကအဲ့ဒါပါ အင်းသာမရှိဘူးအဲ့ဒီလူတွေဂုတိတည်တမ်းမယ်နောက်ကြတာတယောက်မဟုတ်ဘူးတယောက်တော့လင်းကားရောက်တန်းစီထိုင်ပြီးတော့စကားတစ်ပြောပြောနဲ့မဲအီအီပါနေကြတယ်ပြီးတော့လည်းရေအိုးလေးကဟိုခရီးလေးနဲ့နှုတ်သီးရှည်ရှည်လေးနဲ့အဲမဆောက်ဆောက်အိုးလေးဘောအဖိုးမရှိဘူးအဲ့ဒါလေးနဲ့သူကရေဆေးကြတယ်ရေဆေးလည်းပြီးရအဲ့ဒီအိုးလေးနဲ့နေတဲ့သနာမြေတွေကရေကိုခတ်သွားပြန်အဲ့ဒါအေးယူသွားအေးကြအဲ့ဒါသူတို
ကျွန်တော်တို့ဒီမြေသမားကရွှေရွှေကြာဖို့နဲ့ရမြင်းလေးကကောက်ခဏလေးထားအောင်ဒါတွေကပူရေးကြည့်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒါနဲ့တစ်ဆက်တစ်ဆက်ပြောအောင်မယ်ဘုန်းကြီးတို့ဟောလွန်ခဲ့တဲ့နှစ်တော်ကြာနှစ်20လောက်ကြာပြီးထင်တယ်ဘုန်းကြီးတို့ဟောကောသမီသွားတော့နေ့လက်ခင် နေ့လက်ကနနာကြီးလောက်တကူးလာကြီးပူလုံးလို့အိုင်လုံးလို့ကောသံပြီးအဝင်မော်တော်ကားလေးရပ်ပြီးတော့ဘုန်းကြီးတို့ကားပေါ်မှာလဲရေပလင်းကမပါဘူးအဲတောင်းရင်ကုန်သွားတာအဲ့ဒါနဲ့လမ်းဘေးကကလာတဲလေးတွေတွေ့တယ်တွေ့တာနဲ့ဆင်းပြီးတော့ကလာတဲလေးတွေရေသွားတောင်းတယ်ဒီကတော့ရေသောက်ချင်တဲ့ရေလေးနည်းနည်းပြပါအဲ့ဒီအိုးနဲ့ရေထက်လာတာ စကလုံးနဲ့ရိုင်းရင်အရင်ကျောင်းသေခါသားမှာနော်အဲ့ဒီအိုးလေးကအဲ့ဒီကလားတွေမှာဆက်ပြောရရင်အဲ့ဒီကလားဓီကြီးတွေအဲ့ဒါအိသာသွားဆေးပြီးတော့ချင်းရေလေးခါသွားအိယူသွားပြီးတော့မှကလားဓီကြီးတွေသူတို့ကိစ္စပြီးတော့မှကလားမကြီးတွေကထွက်လာပြီးတော့သူတို့လက်ဒီလိုပဲအေးပါကြတော့အဲ့ဒီအိုးလေးတွေပဲဆေးတယ်အပြီးတော့ချင်းရေလေးခါသွားရအိရောက်တော့မှအိရှိမှဝိုင်းတိုင်ပြီးတော့ ချပါတီလေးတွေပဲဟင်းလေးတွေအဲ့လားဘာကြီးလေးတွေနဲ့သူတို့မနေ့စာစားတော့အလဲကောင်းမှတည်ထားတာရေအိုးကအဲ့ဒါမိသားစုအဲ့ဒီရေအိုးနဲ့တယောက်တည်းလဲရေသောက်တာအိမ်သာသွားလဲဒီရေအိုးပဲသူတို့ရေသောက်တယ်လဲဒီတအိုးတည်းပဲ
Doro paya ye deno le di ove, ede la do le di ove, di de ore ne gong dong na ya. Era boyi de ga goda mi ma ye dao chen lo so doa dao le eri ore ye te cha la la. Boyi de boy ma dao da gamira boyi ga boyi de ye lanyo, he gamira ye. La bi ga gala pense de lo da ore ne do ye la ga bi ngara nga be kano pe ma dao dao. Boboi ala umuadra banira ku washendama tugale ha shara dhiro ra ye nga kano me matau do kalari ka nghe biro be boji ra matau cha ke kwa down le down bi mandu line biao nya ya si matau chen mu nuanu tau chen le so ra kai ya kami chua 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 de so biro deli de koba o ne chi ne chua ne chan da de deli mi ne de ba boji ro linga ba wai tai nya de boga kau yo mi o Goni Apian lady Motar. Irama Eddie Ogo, Kalamaji, She, She, and Derry, and Dai Sira. Say, be of a Balam Lesser, Nuanu Nidoma, O. Let it do a beguan in a Nama Dog on Swetchala. Then he might have got the Jumarago, Nene Marago, Swella, Bodido, and La Chire. Ben Nama Jaitele. Better by Jaisele, Elo Bira. A me mother boyard, no? Boya went now let the Boma ye, Benama jet the letter of Johnny, the Galaji, a me mother tene, Obama Kalamali, the millionaire of the Mora Dwina, and then a Boya, not a Bumaho, Kalamaji, Galaji, me mother, Ben Kalama jet the little Biafa, Boma ye shara, as Yaragar, a Bobby or drop Yora, but a motor drop ye got it. Kaka umo guru ba yu be na ma jai le ne ne ma jai de ne ne mya ha le bo yi de buddha sa be ma shi de le ne ne thi phan ga thi ne sai sa ye 96 pha pyaot de mo la a ra ja ne ne ma jai de pyo ne ne ma ji sa bi de she che ne ku da lwa da o de nit tha kai umo yi she mya yi ta Let that old law of those Chinese of Johnny, no? Hanging John Elo Malone, no? Neighbor Yahoo, Canal Hita, Dari draw ye jeer. Can go by Yahuara. Ain't that Majida, young and Erin Nene Maribari Yahuara. Masala, you are low Lamashibu, Ain't that Mashibu, CEO Mashibu, Chamashibu, Puyo Baye, Dorega, Dimini, Dime, Aini, Nakalevi, Yora. Era maga sura luka taji lo diwa yi ousho ya da te pyoa suwa ke sait ka pye ta khu do saung u bao kala ta ywa lo khak khai do aun chan o ehri do le be twin ya swae pi do mi loun na ywa re ma chan ne ka chong ni tit pin ni tit khan ni bdu ma shin da ra mu be de mi kaung loun na ywa ji mi ka swae phyo phye Era magaga sare tu ein dabale akolo chone nwele shi mai de shi miro telele di chomo ne alo mai kli di bong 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 ta biro ma eri ma piang ne de telen bien bo ga mai bong le di ko mi shu pi de ma ho ein ga le ga ya di ein ga le ga ya eri do le wai biro bi lou ya de tro ko re no ma lou shi bu tu ma lou pi do le da le wai khan sa bo ga sen de ma Any ma maga sere beji nale dware. Di kauni dilo lubiro le chai dave. Era ne maga ga milo ne niyama brida ye chila. Amai dabongo mida ka shola ye. Yuarenga lule nga seyao sumido. Mibo sebo no so ye du nga zela masubu la. Eri du nga zela sumido. Maga ga jore he kauni. Do ya yi dalao dan si me gam me bhuyo baya ikda ma shi lama shi ye me shi bhi me shi bhi ni ra. Yua go sani ni ja bian li di shao ye ma ga mu la kwa. Kao na bho kham ya. Bhi lo ne kao ni go su we mi ra. Era ma da alo mre da ye su we ya tha na bama lo bhyo me. Yoda? Ele lo bhyo ye get darin sen da. No? So we will eat it. When you make him a dima bangli, the point is a body owner. Pia owner. Nari, a merry boat and a yama pia owner.
yin au ne. Era su wea da na ye jiwa. Nabo amebo ma yin au na nuri, no? Pe wan ye wan in a su wea mesolojin erado. Doka miame, yin au ye babile, yoga mi. Ba yo ma bian au no yoga bidila. Eri ma akauzo se wa yame, dila mola. Gulo diabo and you, Kamyamia lobido, Seba Winsanza, Suwe, Mibo, Alo, Yichibala. Magaga, Mili, Pobeda, Ludi, La Sura, Madu, Pion, Queen, Yar, Yocha. Kay doya, Jisanita, Bianli, Disaujaya, Kamare, the Jimaya. Erazo, Yalojo, Kobido, Suwe, Mehe, Dameya, the Ji Ega, Mount Tude. Jadi ingat, kalau leh mount tu deh, lusuh bolo mount tu deh, du, bi kau yang deh, si mount ambil suralu, ini deh rangsi deh, iwa, berita luta town sure lu sobazok, luta dalam sure bi ya, iwa jadi magaga mengom bi deh, iwa jadi pompio tu deh, iwa deh, doa mira lu jaya, kau mabis ya belo lu mule. Dalega dibe badro saudare ini ko golupie dansi di sa. Diego de senerja anyi mya wai langli di pa yirin tu. Aina ina golon ina sa kle di sa tin sia jao ma shi bu jao sa. Luna de siku sia seyo ma shi bu seyo sa ke lo pyo da seyo. Pali lo pyo me so ye mat da seyo ko le gilana ta la kho de. Alisa bin Masayong wa Kualaisan benele Gilana Thala Nautamiyo Shidire Arauja Thala Nautamiyo ko Wele Wama Seda Wama Wethaliga Mahawa Uma Eri Niya Togu Ma Poyito Dwire Gilana Thala Gilana Thala Gilana Thala Kore Seyo Tadi nama adakah minyaknya leh deh, badali bujara. Eh, nama ini nenek biau ne. Arauja tala seyo. Ira bayar leh deh kaseyo si budla meje piaga sen seyo si de. No. Nada ngah khaliri supi nyaten ne caw mesi bu maten ne si de. Ira jara wisalaya kore. Kalai. Adab binyaru ye diya asa ugo waisala ya daha jaume skube. Yale deka shibura di madha. Eta banya mapuenge inga masala yuaji payo bhe bhe dago maga ka ditan simana. Kain kwa yaywa ajo do pombyo asame jaya. Sansa dama lume luri lahi sayimpi lima tosura. Engi datang, luh datang asiwi ma balau beya le soyen le, tong sene tong yang beya le. Ya ya bomyo dudengi lume luh datang ne ma benyau ya. Luh datang ne ma ma tong sene tong yang suro. Di kisah miyoko, bomyo dudengi kisah miyoko, luh chene luh, maluh chene luh, berita jila. Luh bien acang namara bumiya le. Jika lama juga belau bayar, tungsen itu juga. Kesan macam itu tungsen itu juga lama itu sangat cepat. Ada marga kat tungsen itu juga subiru mah, juga mengom bir, damma tada, damma bila, damma saga, damma penya, penace jalai le, ebiane yang biang biang mah. Dhamma Dhadda, Dhamma Dhila, Dhamma Saga, Dhamma Benya, Benalauja. Kabadiyya kumma nola jha. Dhamma Dhadda, he gaundi, yonji jeti alam duham. Bad duham le, yonji jeti yaw tamyum abhyasene, no? Dhamma Dhila, gojinti yari kolam, sikkan takhurema kolam loham le, po, dibega. Kujen dia dua. Nada gua balik. Dhamma saga. Yo. Saga sura. Sunlut. Saga sura. Kujosiwa kujengo durban dua sunlut nayam.
Mimi ye tata mugo durva josi ba dwe sonno naya. She ananda bhyore. Tanyo bhijo dadana jogo malau naine lu na yau si rere. Tanyo bhijo dadana jogo malau naine lu barele na ya. Palilo bhyo ya a. Tarira dukha gejja bogomya. Nada yoga kaya misriya bogomya. Alisro ni maera kede biama tarira dukha geida nade yoga kaya misira tarira kanago dukha dadamu eri mimi tetara le go babira memore luri tabi tadana durva josiva blau ko tetara go memore durva dwe lou yin ma tetara bu le Kau bonyi la, sekarang ni dealer, ada darah macam ni. Ada darah rali ku memang logojang ku dekahre kalau time mau dunang biru saja nali sajil biji tangi ni ada darah bo. Ada darah rali memang ni dealer mew lupa mula, ha? Mula lupa bu. Di masa dengan saudara Korea, kalau ngadang luda, ngadang sebelum aku dengan ya saudara terlalu bumi. Jangan ngadang tengahnya, no, berbayar. Poni dia dah, no. Dijalan yang iba, lecuan ni ramu bau, tapi objek. Eri macam ni di luar bumi macam cici cici susu dah biru, titi dolar le Amerika pola biru, oma. Tapi cici way biru, masih ni ne duna ni jadi rusuh ni lo jare. Yang ni lah, ni lo jawa le. Mana je mu eram juga. Kuah bego bejo ni lah. Era iya beri ma boleh rasa dengan jauh nesene kena jauh bido abi, no? Kaita dari ra duka geida, mana? Barale dari ra duka geida. Mimi ye chanda mule, deda mule go memore luri, turba adwe melauja. Na dodiya garo kaya Misira, yo. Mimi kogo durva dwe dongcha yama wondure luri. Durva josiva malau naimu. Eshe ananda pyodo sagana khansura era. Era jang di yaujije nika gojendiya sikambo. Donga barele sonlo chenbo. Liga barele pinya. Hei kau ni, tahun ni tahun ya, di lirik udah mami lo kumpang. Lubang tahun ni tahun ya, aku benda cek deh ma pang lagi le. Dah ya, di la ya, saka ya, binya ya, benda cek bab. Era ni nyata si yang kau ni. Era di bawah mana je ni tanya. Eri bogori tantara dekuin lubi nabi. Bebawa tu ada aduru be. Eri siapa yang beroma kuelo menyabul ego ni ne? Era maga katulu tahun ini tahun yang ku cegamul ego cahai de, cahbiro luca. Surah dana le doa bi, acho maja biu biye saudara juaji dialoga ini tetau mubalu le, alau pie biro dansi, akuakliri yai biro piansa, oh lanliri jaguakliri lobe. Ejen orang juaji, tidak lah. Pada masa benar sendiri jadi biru sah, saya membina, ia membina, tiada membina, no, adi enak ia membina, juasa, bermakna dua wajah lalu dua dosa lalu ya. Era biru makliri sah demo jangsa, balik objek me, wajah laya sah dijang. Kalau memari siku bosi jangsa, kelu biara, salu biara benar objek le. Kila na dhala. Abubari adwe sao. Dabi me thura dekhu shire. Yuvada ji maga. Maga ma mahima do liyao shire de ja. Era li no tuwe. Toa liyao do yudha do. De jiro lo do. Dabi eri liyao ka lebe. Thonyao be nilu ya de. Deyao ni mi yao. Thudama. Mahima yi deyao ka. Yuvale kao man. Yuan Lu Jiri Alon Su Weibu Shega Biore Den Biome, no?
manda ji sao de tagero asiwe khama saung ji go do tu ra ma sao na do tu sait dan so de bhe ma ji tiao ga a ywa a lat pyin mo so u yin ji sao ba u yin ti ti u yin na da ga do tu nan da so de bhe ma ga do o ywa jet de shi bu tau tong ye le ya bu so yi kan ji tu de tu nan da ga ye kan tu sait da ga u yin tu dhamma ga siwe nyi mu ya bhimma nyi bhimma a ji song do tu sa ta ai bhimma nyi ti yak ga ra ba ma ma lo ku be the ma ma pa u khe mi yo pyo yin na thai ma ga mun ta khan si ri ba si ri yai so pi do le bo ai ji ta ga ga ne ywa yo sha pi do ho nyon di nyon ne tu chi ni da tu ba ma lo အဲ့ဒါ သနာတိနဆာကပညာ 4 ကျင့်ကြီးအောင်ပေါင်းလို့မိမ 3 ယောက်ရလိုက်တယ်လူကြီးလူဦးရေတထောင်ထဲမှာဘယ်လောက်ပဲရလိုက်လဲ 33 ယောက်ပဲရလိုက်တယ်အဲ့ဒီတဲ့ထူးထူးခြားခြားပေါင်းလို့မရပဲနဲ့ကြံခဲ့တာကမရအကြီးဆုံးဘယ်သူလဲသူဇာတာအဲ့ဒါအဲ့ဒီဇာလံပြီးပါစေပရိသတ်ကြီးမဆလရွာကြီးဘာဖြစ်သွားလဲဒေဗလော့နော် computer တို့တဲ့ချင်းအပြည့်ဝမာငရဲ့ဆုံးမမှုအောင်မှာတိမာရိညီသွားလဲယုံကြည်ချက်နော်စိတ်ဓာတ်ညီတယ်နှစ်မာရိညီသွားလဲကိုချင်းတရားတွေကောင်းသွားတယ်သုံးဘာဖြစ်လဲဆွတ်လွတ်မယ်တို့ညတို့ညအတွက်တို့အကျိုးစီးပွားတို့အချင်းတို့ရဲ့သက်တမ်းမှုတွေကိုဘာလုပ်မယ်ဆွတ်လွတ်မယ်နောက်ပြီးတော့ပါအသိပညာဘုံပြတို့ရဲ့အတွက်သင်ကြားပို့ချမယ် အဲ့ဒီလူတွေအဲ့တိုင်းနေသေးကြတဲ့အခါကျတော့နတ်ပြည်သွားတယ်လို့သာမင်ညပြောအောင်အဲ့ဒီနတ်ပြည်ကဘယ်နတ်ပြည်ရောက်သွားတယ်လို့မေးရင်အသူရာနတ်ပြည်ရောက်တာအလုံးပြောဗာနတ်ပြည်လဲစလုံးလေးဒီလိုဖတ်ရအောင်အသူရာဒီလိုလေးခွဲဖတ်စမ်းပါဟုတ်လားအသူရာ ပေါင်းပါရင်တော့သူရာပေါ့နော်အဲ့နဲ့သူရာနဲ့ခွဲဖတ်ပြန်ဖတ်သူရာဆိုလို့ရှိရင်ဘုန်းကြီးရှင်းဖို့မလိုဘူးပါတယ်မူးစရာအရက်မျိုးစုံဟာသူရာပဲမဟုတ်လားအဲ့ဆိုတဲ့စလုံးကအလွန်အကျွံလို့အဓိပ္ပာယ်ရအဲ့ဒီနတ်တွေအလွန်အကျွံအရက်တောက်တဲ့နတ်တွေတဲ့ဗျာ ဟောဗျာလူပြည်မှာသာတောက်သလားအောင်ပေတယ်နတ်ပြည်လေးတောက်တာပဲဒီကတောက်တဲ့လူတွေဟိုရောက်တယ်လို့တော့မထင်နဲ့နော်ဟောပါလဲအရင်မျိုးစုံရှိသေးအသူရာတွေကအရှင်ရှိသဖြင့်မူးနေကြတာဒါကြောင့်သူတို့ကိုအသူရာခေါ်တယ်နောက်အဓိပ္ပာယ်တစ်မျိုးကအသူရာဆိုတာကိုအရင်အပေါင်းလွန်လို့အသူရာခေါ်တော့ရင်းရင်းနဲ့စိတ်ဓာတ်တွေတုံးကုန်လို့လည်းပဲ အသူရဒီလိုလဲခေါ်နိုင်တယ်တတ္တိတွေတုံးသွားတဲ့အတွက်ကြောင့်လည်းပဲဘာခေါ်အောင်မလဲအသူရနော်ဒီနတ်တည်းရဲ့နာမည်ကဒီလိုအဓိပ္ပာယ်နှမျိုးထွက်အဲ့ဒီရောက်သွားတာညသွားတဲ့ဒီလူတွေကရံချိုးရံချိုးတန်းချိုးပြီချိုးသေဖို့ပြီးတော့တဲ့သွားတဲ့လူတွေဆိုတော့ဟိုရောက်တော့ကတသွေးတမိတ်အသူရာတွေနဲ့မတူဘူးတကယ် အသိပညာနဲ့အကျင့်စာရိတ္တနဲ့သောတပ္ပအကျိုးသေဖို့ဆောင်ရွက်တဲ့လူကောင်းသူကောင်းတဲ့အယေသမန်းတွေကပုံစံချင်းမတူအဲ့တော့အယေသမန်းတတ်တွေကကြည့်ပြီးတော့ဟိုကောင်းနေတော်တော်ထူးဆန်းတယ်ဘယ်လိုပုံနေလဲမသိဘူးသူကနှုတ်ဆက်တယ်ခင်ဗျားတို့ဘယ်တိုင်းပြည်ကလာကြတာတော့မြားခုမှကျုပ်တို့မြင်ရတယ်ပြောကြပါသုံးကြီးသုံးယောက်ကိုခင်ဗျားတို့ဘယ်ကလာလဲတဲ့မိမသုံးယောက်ပါသွားတယ်ကိုတယောက်မပါဘူး ဘလူလဲမပါပဲကြံနေတာကသောသူဇာတာမပါသွားဘူးလေးချင်းညှိတဲ့အထဲမှာအဲ့ဒီမိမကြီးညှိမရတဲ့အတွက်ကြောင့်သူကပဲသွားဖြစ်တယ်သူဘိုင်းဖြစ်မှတ်တာအများစုပေါင်းလုံးတဲ့အထဲမှာညှိလို့ရရင်ရမရရင်အဲ့ဒီလူသွားလေရောဘိုင်းဖြစ်မယ်ဘိုင်းဖြစ်တော့သေးတယ်ငါဖြစ်ပို့ဆုံးမယ်ဟုတ်လားရိုက်စားတာခံ အခရရပဲတည်းပြီကလာတာလဲကဲပြောစမ်းမကားတို့အဖွဲ့ဘယ်လာဘယ်သွားတာပြောတာပြောလဲဟုတ်ဟုတ်မဟုတ်ဟိုင်းကြီးကျောင်းကလာခဲ့ပါလေမကောင်းဘူးလားဘယ်ရွာကလဲမဆလရွာကလာကြတာ
Oh, berong ayam le, aduh mana ni apa ya? Di bermain ni le, bermain bermain dulu, bermain ni dulu bo. Era hubaga resident, ainde, ayat sama nadi kahhi, ede dego tu mana binga, dina padi pepiro ekame, dura dega. Nada sama ni pegulo babya, kaya tu jaga jawa. Ah, okay, so lekan. Adura dega mana ekano mula, alam nale dua bi, no? Ajar debiro, ekam abe mula. Maka kata tu, tuh je, tuh ya, tuh bi mana subiro. Telau ne biolai de. Abamadina tambarita. Soalnya, abamadina tambarita. Meno bawa mabie ya aw tadi ne tenja. Maka ya awal. Abamarina tamarida mino bawa mabie ang tadi ne tinggahi adura ekamwe do dayam alam alau taku ko lawa lime sende alam jenha ekamwe de doaja ayem nyusu akonte dar ah kalau dah dalau ye bebe nyabe ma kuci sensi do nada migli miar sabiara kuci surabane ni. Hari lo biar ni si tu elu ni ni deh nada milih di pon, no? Eh hari deh mabar bawa uo sebiam biro berpe, nyata pe, ha dia si tena dia kadi pegan ni, ayah kelingai bela, hubah dia kapang leh pola, ha? Nada ji tung jin deh, tung jauh do, tik tik biar biar. Eh ni mama kah jual, ikan ni, abamadi nada barita, minat dari ni dehnya no, dehau mama tau. Adura nama ini itu turut dari ayat turut tak. Hobeka saya malay be, yaccha lawa mabado diwa, nada lawa mabado diwa, nada lawa mabado kawa, sowa. Nada miliji di, nada miliji so, nada miliji ka. Enak saya ni kan nyenyi di ayat kiri nene tak. Saya ngah kajanya le di ayat ko kabimian tak. Dasar jarak biang dan gong dan so dilihat dia atau biru, adura nama ini de, nada miri de, suai biru kajara, makaru pegat dayau, majau biru makau, babiat halé, abamadina tambarita, teruah adau long, agal long biru, abiat long biru, adura nama ini, alam mu biru, donong lera, tadi logo. Ereji mama kata dulu riga membeda. Hey, this is the time to start our work. Di sini tu Allah sama cing me, sosa kata cing bida. Monere nama ini alam cina jang kain sebila ni mau dorang kata bicara. Aku Allah hanya jang yata. Saya mesone. Ye je anda lo biar ye. Bela kayu danga lepan doya guare. Saraya dah elu biar. Aduh, mana di bayar kong le? Le bandar yau de, no? Sorry wa, hari ni jom bawa. Eram yang mau down deh kan? Nampi ni le bandar ni kong le yau le kong. Tetapi yang aduh rap bingman ni deh bida beli mau deh. Tanle ya kain saya bida. Hei, mana aduh rap nampi ko do demi? Aduh, mana di caw lor? Tetapi ciri mah wasenya ni. Nampi ni de kong mili. Lepandau jauh pak. Enak desa kaya kan, makannya kau tak mesuro. Maka aku jauh dah. Kau no desa kanya. Eri mah tung sih ne tung jauh kan. Tiga ne biru kembi awam jauh mana nak kau si pelai. Eri awam nama mah dura nama jadi tung sih kau nak kau pan biru. Awam ni lekang kau si diku pel. Biru mah heh. Dadra dah lage. Aku no ganda pada isu ni esibeh kat dawunyu. Wira lagi nama hingga lagi mereka kaum mana yang kaum pan tahu mereka dahulu. Wira mereka lagi negara yang kaum pan tahu mereka dahulu. Kuwira lagi mereka mereka dahulu. Ho, ni muda yang sih nak tahu mereka nama ini berapa? Buradi mina dadaradhan degi nina wira lagi hola. Besi mina wira mereka kuwira udaradi tang. Magaje sistem tu demi lawan ini depresi atau bau senik, dilalui.
Taungji ma, Shiveka, Gandava, Taumeka, Kouma, Anabweka, Naga, Miaweka, Balu. Any that leader go first, even Oshobo, Namini, Beneyale, Nadrada, Uronoka, Urubeka, Kuwira, Senirija, Ka, Abuama, Duga, Amen, Magane, Vatizunga, Stajaja. Adura, Bayman, Ekompia, Bayman, the day saw. ဒုက္ခရစည်းစိမ်ခံမှုဆိုပြီးတော့ရှေ့ယူစနာအလျာအနန္တကြီးတဲ့နဝရကိုပါနဲ့ဝေဇယံတပြတ္တကြီးစာအဒုရာနတ်ကြီးဆိုတဲ့ဆိုင်းဘုတ်ကိုဖြုတ်ချဆိုင်းဘုတ်အသစ်တင်မဲ့တာဝတိန်သာခေါ်လိုက်တိတိန်သာဆိုတာ 36ရောက်တော့ရတိုင်းပြီလို့အတိပ္ပယ်ရတာဒါပေမဲ့ဒီကနေ့တော့ဘယ်လိုခေါ်လဲတာဝတိန်သာဟုတ်လားအသူရာနတ်ပြီကိုဖြစ်သိမ့်ပြီးတော့ဘာလို့ထားတာတာပရိန်သာလောက်ထားဘယ်သူလောက်သွားလဲမာကဘယ်နဲ့ကြောင့်တလောင်းအောင်မြင်မှုရသွားတယ်လဲအပမာဒတရားဘာတရားလဲပြောင်းပြန်လံပြောရင်ပမာဒကဘာဖြစ်ကုန်လဲအသူရာတွေ လက်ပံတော်ရောက်ပါတယ်။ထိုင်ကြီးကျွန်းကြီးခင်ဗျားတို့ပမာဒအာကြီးရေဘယောက်ကုန်မှလဲလက်ပံတော်ရောက်သွားမယ်။အပမာဒနဲ့နေမှဘာဖြစ်လဲဘဝကြီးပွားတိုးတက်မှာ။အဲ့ဒါကိုမြတ်စွာဘုရားကသံဃာတော်တွေကိုပြန်ပြောပြမာကဆိုတဲ့ကောင်မညံ့ဘူးကွ။အပမာဒတရားနဲ့နတ်စည်းစိမ်ပဲနဲ့ကျင်ရ။နဲ့ကျင်ရ။နော်။ထိုင်ကြီးကတော့အပမာဒလက်ခံတာသူရာတွေကိုတက်ခတ် လက်ပံတော့ရောက်သွားတဲ့အသူရာတွေကပင်လယ်လီကဟူးဟူးနဲ့တိုက်တော့အဲ့ဒီထဲမှာဇာငံအငွေ့လေးတွေပါလာတယ်။နတ်တရဲ့အသားကခန်းနုံတို့ဇာငံငွေ့တွေကကတ်တော့ဆပ်ပြင်းပြင်းနဲ့အဲ့ဒါရလို့ကုန်းတော့ခါတဲ့ကိုလို့ပေါက်ပြက်ကွဲပြီးအမူးလေးလည်းပြေရောကြီးလိုက်တော့လက်ပံမွန်းတွေကဖွဲဖွဲနဲ့လေထဲမှာပြုတ်ကြဟိုကောင်လေးဆိုတဲ့သချင်းလိုပဲလက်ပံပင်တွေကျွေလိုက်လေတိုက်တဲ့အခါဆိုတာလို့ အသူရာတွေအဲ့ဒါဟာတော့လက်ပံတော့ရောက်ကုန်ပြီဒုတန်းကြီးဘယ်ကောင်တွေသိမ့်သွားလဲကြီးလိုက်တော့ဘသူသိမ့်သွားလဲမာကသိမ့်သွားအဲ့ဒီကျွန်းရေသတိထားနော်အဲ့ဒီလိုတက်ပြီးတော့သိမ့်ကုန်အောင်မယ်အဲ့ဒါကို protection လုပ်ဖို့ကပါတယ်လေအပမာဒတရားမန္တလေးကအရင်လူပြည့်ပြတ်တာဘုရားတို့ကြားဘူးလေကြည့်ဘူးလို့တော့မဟုတ်ပါဘူး ဒင်းတဲ့ခေတ်မှာဘုရားတို့အရေးမကြည့်ရတော့အရေးလူပြည့်ပြောတာတဲ့ဆိုပြီးတော့လာလာပြောတဲ့ဘုရားပလင်မောကပြောတာလို့သတင်းလာလာပို့တာဟဲ့မန္တလေးမြို့ကြီးတို့လုံချုံကြီးကောင်းကောင်းချတာစစ်တားလည်းမလိုဘူးရဲလည်းမလိုဘူးဘာမှမလိုဘူးဒုကောင်းကောင်းကြီးလုံချုံကြီးချတာမဲလိုလဲလုံချုံကြီးဘယ်လိုလောက်တာလဲကြောင်းနဲ့တယောက်စေမောမှာပြောတာ ဟာမန္တလေးလေးပဲလေးတန်လေးပြည့်လေးရအကုန်လုံးတို့ဗမာတွေဝိုင်းထားတယ်အလဲကောင်ဘာတွေဝိုင်းမိထားတယ်တရုတ်နဲ့ကလာအကုန်မိထားတယ်ဟာလောက်ပြီးပြောနေတာမျိုးလဲကောင်ကတိုက်တီတိုက်တီတိုက်ကြီးတွေတိုက်ကြီးတွေအင်ကြီးတွေကိုအကုန်လုံးတရုတ်တွေကလာတွေကဝဲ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 သွားဗမာတွေကရောင်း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 ပြီးတော့ဟိုးစင်ကြေဖုံးအကုန်ရောက်ကုန်တယ်မျိုးလဲကောင်ကရဲစိန်မှန်သမျှတရုတ်ကြီးပဲ တန်တူတန်ဆာဘာညာဆာဒီစတိုးစိန်မှန်သမျှကလားကြီးပဲဗမာတွေကအကုန်လုံးပြေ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 းရောက်ကုန်တာမျိုးစုံမျိုးပြားရောက်ကုန်တာအဲ့ဒါအငင်းလူပြဲကအစွန်ဖြတ်ရောက်နေပြီပဲသူကအမရှုတ်တလားနဲ့တင်းကိုအလဲကောင်ထန်းတို့ပိုင်းထားတဲ့ကောင်ဒီကောင်တွေပြေးလို့မရဘူးမင်္ဂသူတို့စင်ကြေဖို့ရောက်ကုန်တာအဲ့ဒါကြောင့်အားလုံးပဲတဲ့အပမာဒလက်ကင်ထား တရုတ်ရောင်းသမျှအရေးဆိုင်ကိုသွားတောက်တဲ့ဘာမှာစင်ကြေဖို့မှတရားမဲ့သာမှတ်တာနော်အဲ့ဒါမာကတော့ရဲ့ဖြစ်ထုံးကဒီတိုင်းဖြစ်ခဲ့တာဒါကိုအဲရှိသေးတယ်လက်ပံပွဲနဲ့အချိန်ဆက်ပြင်းပြင်းနဲ့ဇန်းကန်ရည်ထီးလို့ဝဲလို့ကုန်းအသူရာတွေကအမူးလေးပြီးတော့ဂိုင်းကွာတို့ရဲ့တိုင်းပြည်ဖြတ်သိမ်းပြီးတော့တက်ပြီးဘူကြတဲ့ကောင်တော့တိုက်ကြဦးဆိုပြီးတော့ ရရရရဒါလန်လေးမြကင်ဆွဲပြီးတော့အသူရာတွေတက်ကြဘိုင်းရဒါကရာမှာပြောတာတဲ့တောင်ဘုတ်ကိုချရီတက်တယ်လို့ပဲတဲ့အသူရာတွေရွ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 နဲ့အကြည့်ချက်တက်တယ်
Tapi mesuja bazo, asing ada me, badan de aje zon duit, ganda bari de duit de calon, muda mada takaril landuara. Tapi ada me bari ga calon, kong mana ga calon le de bija bija. Anak ada de bane duit, naga naga ne duit, nyok ada de bane duit, belu daga calon. เสียชอบีรอดูรายเบียบยังยาเลยเล็บบันดอบยังตัวเลยเล็บบันดอยาวเสียชอบน่ะเสียเงี้ยเสียเงี้ยยังมาเสียเล่ามาเลยฮะเสียเงี้ยเย่เบ็ดเอาจะมาบ่เอ้ยลูกมูนี่ที่มีอาการเล็บบันดอดีได้ป่วยไหนออกมาละมันไหนโน้บุน่าสงเล็บยาวเสียงเบี้ยเสียชอบีรอไก่วะ โดยได้บีเล็บบันโดเวดีสาวจ้าวโซพี่ตัวอย่างหมดละตอนที่มาประตูอับปางสีตัวเลยอับปมาดะธรรมารีอับปางสีตัวเลยเนาะเอร่าโกไปยืนเสด็จเดินเท่ากันแล้วก็มาเดเซก้าดูสุราชีเรียริมาพะบูดานบูบานเบกเวดีวัดดูระเดงามอดมุบะเบียงโนฮอดี ยังสาบยาฮอบิดาบะยังโนชีเรงาพิพูเรดาวันนี้ดานนัดเดียดูดานนัดเดียเสบวยจีจีเจพิพูเรสุปยจีสระดูดังบาลปอยระเบรดานเนนิสัตเตสาบอลิเอร่าอย่างยังสาบยากะยังโนมากาสุเรดิลูฮะนั่นซีเซนนั่นเจียนยะนั่นบีรามาเตมเนอุชก นัตมีนักดีงาตังอาชัยเนี่ยมีปัญญาเลี้ยงเนี่ยสังสารเนี่ยนบีเราเนี่ยเมนดีมากาที่ลูกบีเราเนี่ยอับมาดาเล็กเห็นท่าอ่ะนบีเยาว์ดอเลยบาลเล็กเห็นท่าเลยอับมาดาอันนี้อับมาดาเนี่ยนั่นสิ่งปรมาอาชัยยากเกอันนี้นั่นเด็กก็สิ่งนี้ดอกสิ่งนี้ดอกบาเบล พอยินดีกับพระมาพยาเป็นอะไรพระมาพยาเป็นอะไรงานเราดีเราไม่ซีเซนหรืออะไรไม่แต่ดีกันนี่ดีเป็นตัวอุมาเรเลยยาสีตัวอุมาดีกันนี่บาดดียาเลยพยาดียาดานเลยประมาดาเอร่าก็ยินดีแต่จะซีเซนเนจียาระฮะอับประมาดานเลยยาระประมาดาธรรมารีเปียซีเรสุรากุดีมาเมียสอบยาพิอาระ เอราจะเห็นยังเลยเป็นแต่ไม่เยี่ยยอยู่เย่กูเยี่ยยกูอยู่เย่ผมอยู่ดูได้ยี่ดูได้ดูอารมณ์เมื่อมาเกย์เจนทั่วก็นั่งมุ่ยเว้ยเนาะเชื่อกันมุ่ยเจ็ดชั่วไปเลยเดาอย่างจีเจ็บยังทำเนี่ยไปเลยใครได้ก็นู้ใส่ก็สิ่งนั้นเนี่ยที่ไหนยังไม่สิ่งกันก็ว่าน่าจะมาตรงกับไปเลยสาก้า กูเยจูซีว่ากูเชื่อกูเด็กกูขันนะบาลูอัมเลยสอนน้องนายอเมริกาบาร์เรลเลยอดีตยานเชียเมอะไรเลี้ยงยี่ยี่ป้าวเนี่ยลูกเชื่อยี่ดีบัวเลยอดูรูเบ้นับบียาวเลยอดูรูเบ้ตรงนี้ตรงนี้หัวมาดูรูเบ้หมดละจับบุล่ะบัดดาเวกีนาวนี่ดาวเจ ตามก็จะเบาเนี่ยพิจารณาเนี่ยมันเป็นตรงใจตัวนี้เลยน่าจะพูดได้ละยังได้ยินน้องเชื่อเด็ดท้อเนาะอันนี้เด็ดท้องจะเบาเนี่ยเป็นเนี่ยจะยันนับไปเลยก็มุกุกุเนี่ยก็ลีเจนี่บีร์ล็อกเข็ดเอร่าจะยินยูยินสุดเอกิจามาลีกุยี่บุยี่จีบะเอกาดากามังกัตวานะ ปัญญาเขตเดินดอเรียงเขตดอตันตาริดาวนาเอกดาวินีวัดเดียวอันดาวเดรียดูมาชีมีลาสวาตาปัญญาเขตเดกามุมโยเซกเจจจะเซมโยยาเลียมีกองเนื้อดูเรียบยาตาธนารมะเอกดาวตาดาสีลาสังกาปัญญาลิเจนิสวาสุปัญญากงดีพิเศษ เอกันดอดสุเรตบ่าวเดอุมาเกวตั้งเมียเบียตันตาริดาวานาลูบินเนนับยิสุเรตุกติตันตาราเดควเอมายอบยอจีจินลีจ้ากงดีพิเศษ
Ega da da sura da bounde. Wini wada yong mege bounyi pyo pyo siga. Amyai di pyan moya nebuda aungjangan zido. Adoro samyang yue. Chodang wenjaya lega unda di. Abhamari Ramagawa Devanandhidhatangada Abhamadam Patanthandi Bhamadho Karahi Dothara Dharavanalam Yomyadurakauna Magawa Maga Khoradi Dejadi Abhamari Ramagawa Devanandhidhatangada Abhamadho Karahi Dothara Dharavanalam Yomyadurakauna Magawa They tied damn me as on me as all the name be the Gando, say your dumb gave you the guy. Dada Madoja, Abamado, Abamada, Diago, Taba, Tabati, Namula, Pawa, Pizzo, Alam, Loya, Jiga, Jongi, Pandi, Danyaji, Pogorega, Padan, Dandi, Chimoda, Mujabego, Ipamado, the deal, Luchinsu, Pamara, Diago, Rock. We badi mulandi biasi jinya jangwe garahita kera mujare dathama doja imadami dhamma winaye Tayada biasasam mare dibayajin dadana roma Abhamarena abhamara diyala kenthambi dathapa kisa ni kolo yame kisa manamyago Mabare dathapa diyata gozi gozi bisawa Adhauta munaija bhaze gaunati. Bhava bhya chenya jyao hadari lo chemave adhurare ko jiva. Bhava bhya saunyya jyao hajiva dode aumyajinya chekamave magaro osu ko jiva. Eraja hainjinyonga dvira karamare bhimiroe bhava bhya saunyya jiva ye pomyo ye dode ye adwe. Appamadena Thambareta lo taito mare Kain ala amya webhira khanna dhina ho Like so Shempaya Dadadila Saga Benya Levya Dodeya Anyamya Thashija Bhagavna Vyadvira Dodi Tadama Dhaumya Tadhanara Pyambhwayeko Yisaitanyue Jinaibhamyamalaya Dhammadabhe Senyanyayue Yachekhe Durasendoha Dhammadana Tayyalu Amadadana Amyayalu Belubhagavi Ikamudhi Bhari Nyai Atavapa Shepa Siddhari Ikamu Kudha Bhoga Dongzerabha Chinli Gaunda Nalubhyamma Tadava Pandava Anyamya Vinghavagavi Totomya Swam Tadavadodhi Ikamuga Chadijayue Amyayayue Vandajadhi Chandajadhi Phyepasidha Amya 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 Yudhamujabhagola Lagere dari modokasi ya, pian tuan naik awal lega lanjang ni pian.